Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania ti inaramid daydiay nga Andres ditoy balaymo, Madel? Nangyeg iti nateng, apay kadi? Ayna wow. Agdatdaton kadi met kenka daydiay a lalaki? Wen. Ayna wow. Saan a mabalin nga agdaton kenka, ta addaak ngaruden? Saanka pay met nga inaklon a? Aklonennak met ngaminen a. No siak ti piliam, ikarik a saanka nga agrigat, Madel. Agbalinka a naragsak iti dennak. Promise. Amangan met no kunkunam laeng dayta. Pudno ti ibagbagak. No siak ti piliam, aramidek ti amin para kenka. Tapno awan pagsakitan ti ulom wenno pagparikutam. O sige, aklonenka, ngem siguraduam a saanka nga agbalin a sakit ti ulo. Ayna, agyamanak la unay, Madel, my loves. Saanmonto a pagbabawian ti panangaklonmo kaniak. Umayak man makikape, Madel, anakko. Agkapekay laeng dita, Tatang. Adda napudot a danum iti termos. Sadino ti naggapuanyo aya? Adda la napanko ginatang idiay sentro, anakko. Kas makitak ket makumikomka. Masapul nga agdalusak, Tatang. Ayna wow. Asino ti bisitam aya? Saan a bisita, Tatang. Ania ngay ngarud? Inaklonkon ni Edwin ket mangrugi inton bigat, ditoy balayen nga agnaed. No kasta, addan nagkinnaawatanyo iti daydiay a lalaki? Adda, Tatang. Ket pagnaedem a dagus ditoy balayyo iti daydi Doro? Wen a, tapno adda met katulongak ken kadkaduak ditoy balay, Tatang. Madi met a no kanayon nga agmaymaysaak. Amangan no diak mapuotan ket agbakbaketakon nga agmaymaysa. Nangruna, ket awan met anakmi iti daydi Doro nga asawak. Nay, agim-impakeka met, Edwin, anakko. Sadino ti papanam? Iti ayan ni Madel, Nanang. Ania? Ni Madel a balo? Wen, Nanang. Ay, adda gayamen nagkinnaawatanyo iti daydiay a babai? Adda, Nanang. Isu nga agnaedakon iti balayda. Husto laeng ti desisionko nga agdaton iti daydiay a balo. Ta saankon a parikut no sadino ti pagnaedanmi. Ay, ngem kitaem a. Agsingsingpetka idiay. Ni Nanang met. Ammok dagitan, saan a masapul nga ibagayo. Nakababain met no dimo ammo ti ar-aramidem idiay. Nakababain ken Madel, anakko. Sa pay sika ti lalaki. Nalaka laeng a maadal dagita, Nanang. Danagyon aya. Ayna wow, am-ammokan, anakko. No dadduma ket. Dikay agsao, Nanang. Diyo met dadaelen ti moodko, a. Dakayo ketdi met. Ayna wow. Ania't orasen ngem nakaturog pay laeng ti loko? Edwin! Huy! Agriingkan! Ania't orasen? Ania ka la ketdi met, Madel? Awan trabahom aya? Day off ko ita. Ket, kasta latta ngaruden, matmaturog ti ar-aramidem. Unayka metten. Nasapaak a nagsibug iti nateng a mulak. Sa ita, nakailadka pay laeng a madanonak. Bumangonka koma metten a ta aglutoka. Aginanaak pay met a. Saanak a robot. Ayna wow, diak kayat a maaldawanka a bumangon a. Ania? Kagurgurak la unay ti kasta nga aramid, Edwin. Nakapigpigsa ti saoyo ken ni Edwin itay, Mare. Kasano met ngamin, Mare? Naaldawan a nariing. Ania? Nasapaak a nagsibug iti nateng a mulak. Idi nagawidak, nakaturog pay laeng ti loko. Agasem man, Mare. Maikawaak ketdin, Mare. Diak kayat ti kasdiay a kabbalay. Saanak a nairuam. Naimbag pay daydi Doro, ammona ti tumulong. Amangan no agad-adjust pay laeng ni Edwin, Mare. Awan pay met makabulan nga agdendennakayo. Wen a, ngem Ay na, ikkam pay iti gundaway, Mare. Amangan no addanto pagbaliwanna. Ay, sapay la koma, Mare. Nagkari kaniak a saan nga agbalin a sakit ti ulo. Sapay la koma a ta tungpalenna dagiti karina kaniak. Ay, makabannog la ketdin ti agtrabaho. Aginanaka pay met ngamin a. Masahiennak man ketdi, Edwin. Ay, naw. Apay nga agpamasaheka ket ammom a nagtrabahoak met itay? Siempre, nabannogak met a. Ay, nawaw. Talaga a dakkel ti nagdumaanda iti daydi Doro. Ania't kunam? Ay, kua, awan met ketdi. Ania nga awan? Ket no adda nangngegko nga imbagam. Kukuam lattan no ania ti nangngegmo. Ay, nawaw. Ania a klase ti kapanunotan dayta? Ditaka man laengen. Makapaasarka met. Ay, nawaw. Ania kano met ti nakaasaran daydiay a tao? Adda la dina nagustuan. Gimmuran a dagus. Addaka manen ditoy gardenmo, anakko. Wen a, ta isu pay ti aramidek, Tatang. Nalabsak ni Edwin idiay balayyo. Apay a saan a simmurot kenka? Imbagak, ngem dina met kayat ti sumurot, Tatang. Dina kano kayat ti mainitan. Ay, nawaw. Sadut ngarud a no kasta. Agpilpili iti trabaho nga aramidenna, Tatang. Wenno, saan laeng a nairuam? Diak ammo. Ipadasmo man nga ibaga kenkuana dagiti rumbeng nga aramidenna. Amangan no talaga a dina met ammo. Ania ngarud ti kayatna a sawen, Tatang? Masapul a maibaga amin. Adda met common sense tayo a makuna. Ipadasmo latta, anakko. Ania't ammotayo ngay? Amangan no isu met ti pagbaliwanna. Di, kasla siak ti nanangna no kasta laeng, Tatang. No imbagam dagiti rumbeng nga aramidenna ket awan ti makitam a pagbaliwanna, dita a makitam ti pudno a kinataona, anakko. Ania daydiay? Kasla adda nakset. Adda nga agpayso. Adda mang-angotko met. Ay, nawaw. Ti sa met innapoy nga ilutlutom daydiay. Ay, wen, nalipatak met, tay. Ay, ania ka la ketdi met, Edwin? Innapoy laeng ti ilutom, ngem malipatam pay laeng met. Sorry, ah. Saanak a naiyanak a perpekto. Ay, nawaw. Kas kenka, taoak laeng met nga agkamkamali. Dayta ti diak kayat kenka ket. Nagadu nga ibagbagam. Makatawenen nga agdendennata, Edwin. Naimbag pay daydi Doro. Ikumparanak manen iti asawam a pimmusay. Gapu ta dakkel ti nagdumaanyo ken ni Doro. Nalaing nga agluto daydiay. Ken uray saanko nga ibaga, ammona ti ar-aramidenna. Hay, ania la ketdin ti kastoy a mapaspasamak? Ania manen ti pagpupudotan ti ulom aya? Kasano met ngamin? Makauma ti ugalim. Ay, nawaw. Awan dakes nga ar-aramidek kenka, a. Dika man agindidi-ammo dita. Ammok nga ammom no ania ti kayatko a sawen. Mangrugika man ngaminen. Makatawenen nga agdendennata. Ngem agingga ita, awan pay nagbaliwam. Ti kunam kaniak ket saanka nga agbalin a sakit ti ulo. Saanak nga agrigat iti dennam. Ngem ania ngay daytoy a mapaspasamak ita? Naa. Kasla siak metten ti nanangmo. Masapul nga ibagak dagiti rumbeng nga aramidem. Dinak man ikumpara iti asawam a pimmusayen. Apay, masaksakitanka? Pudno met, adayo a responsable ni Doro ngem iti sika. No saan laeng a natay ni Doro, saanak koma a mailaw-an kenka. Diak kayat ti maikumkumpara ta sabaliak met a. Maminsan pay nga adda mangngegko kenka, makitam ti birbirokem. Nasayaat met ta nalagipmo ti nagpasiar ditoy lugartayo, Edwin. Masuronak iti daydiay a balo, nanang. Ay, nawaw. Addan sa met nagapaanyo ken Madel. Wen a, ta sumanao. Amangan met no dimo ngamin ammo ti ar-aramidem idiay. Maiparbeng ngarud ti kasdiay? Ania ti saanyo a nagkinnaawatan aya? Istoriaem man kaniak ta bareng maawatak met. Kanayonnak nga ikumpara iti pimmusay nga asawana, nanang. Adda nga agpayso inaramidmo a saanna a kayat, isu a kasta. Ania ngarud ti maaramidak, ket kastoy ngarud met ti kinataok, nanang. Ammom, anakko, awan babai nga agunget no awan makagapu. Ay, nanang, sabali ti ugali daydiay a balo. Saanko a maawatan. Ala, adda kenka dayta. Agulimekak lattan. Isu met laeng a dimo denggen ti maibagbaga kenka. Sadino ti napanan ni Edwin, Mare? Limmabas met ditoy balay itay bigat. Diak ammo, Mare. Ay, nawaw. Apay a dimo ammo? Diak ammo a. Ta saan met a nagpakada kaniak, Mare. Nagapakayo kadi manen? Nasakit ti nakemna ta inkumparak manen ken ni Doro. Ania? Ay, makauma, Mare. Ket ania ngay ti planoyo a dua? Diak ammo. Kasla awan met serserbim a nakirelasion manen, ta sakit ti ulo met laeng daydiay nga Edwin. Dayta ngarud, Mare. Ti kunak, malag-ananak manen, ta adda ni Edwin a katulongak, ngem sabali met ti napasamak. Agparparikutak met itan, Mare. Apayen, Edwin, dua a lawasen a saanka nagawid. Diak pay kayat ti agawid, Nanang. Amangan no ur-urayennakan ni Madel idiay. Imposible a mapasamak dayta. Kaguranak la unay daydiay a babai. Amangan no kailiwnaka metten. Kailiw? Ket no inaldaw nga ikumkumparanak iti asawana a pimmusayen. Ammom, anakko, adda met laeng basolmo, isu a kasta ti mapaspasamak kadakayo. Laglagipem a sika ti lalaki. Awan basolko, Nanang. Ay, awan a no nangato ti prideyo a dua. Awan lat ammok dita. Talaga a saankayo nga agkinnaawatan. Agkapeta, Mare Emma. Agyamanak, Mare. Saan sa pay met a nagawid ni Edwin? Saan pay a nagawid, Mare. Ay, nawaw. Dua a lawasen a diak nakitkita. Wen a, ta adda iti ayan ti inana. Mamasboy daydiay a lalaki. Ay, unayen a gasatmo, Mare. Nakiasawaka iti nasingpet, ngem nasapa met a natay. Ita ta adda manen naam-ammom, sadut met. Naamirisko, Mare. Maymayat gayam ti agmaymaysa, ngem ti maaddaan iti kabbalay a kas ken ni Edwin a sadut. Kasaritam ni Edwin, Mare. Ibagam kenkuana ti marikriknam. Ay na, Mare. Daydiay pay ti kunam, dina ammot makarikna daydiay. Pudno kadi ti nadamagko a nagawid ni Edwin iti lugarta? Wen, Tatang, agtallo a lawasnan idiay. Ay, nawaw. Ania manen ti diyo nagkinnaawatan, aya? Saan nga asawa ti kasapulan ni Edwin, Tatang. Aniat' kayatmo a sawen, anakko? Nanang ti kasapulan daydiay, Tatang. Ania? Basta siak, naumaakon kenkuana. Inaramidmo kadi ti imbagak kenka, anakko? Inaramidko, ngem saan nga epektif, Tatang. Masapul latta met a maibagbaga kenkuana. Diay namindua a naibaga kenkuana, ket ammona koma metten ti aramidenna no sumaruno. Ngem awan latta met. Anian ti kasta a mapaspasamak, anakko? Makiwinnaswasakon kenkuana, Tatang. Naamirisko a nasaysayaat gayam ti agmaymaysa, ngem ti agan-anus iti lalaki a dina ammo ti ar-aramidenna. Ay, kunak la ketdin no adda simrek nga ayup, sika met gayam. Immayak ta alaek dagiti gamitko. Ania? Agsinata laengen. Okay. Dayta laeng ti isungbatmo kaniak? Awan metten maibagak. Maymayat met laeng no agsinata laengen tapno awanen parikut. Awanen a. Maum-umaak met laengen kenka. Ay, uray siak met a. Naumaak metten iti ugalim. Aglisika ngaruden ta alaek dagiti gamitko. Dagiti kagawaam laeng ti alaem a. Dimo iramraman dagiti binulodmo kaniak. Ay no, pagan-anok koma nga alaen dagiti gamitmo ngay? Palagip laeng, ta amangan no takawannak ketdi. Ay wen gayam, sakbay a pumanawka, ibatim ti tulbek ti balay nga adda kenka. Ay nawaw, ania ti kayatmo a sawen, Edwin? Awankamin iti balo a nobiak. Isu nga agsubliakon ditoy balay, Nanang. Ania? Napagsaritaanmi nga agsinakamin. Narigat ti biag iti denna daydiay a balo, Nanang, tapno ammoyo laeng. Talaga a narigat no dimo ammo ti ar-aramidem. Ay, diyo ngamin ammo ti nagdalanak, Nanang. Uray awan mangasawa no kasdiay met laeng. Nakabutbutenggaan ti makidenna iti maysa a balo. Inaldaw a maikumparaka. Nakabutbuteng met laeng ti makiasawa iti lalaki a kasta ti kapanunotanna. Inaldaw nga agkonsumision ti asawa. Ni Nanang met. No siak, maanusanka, ta anakka ket ngarud. Ngem no sabali a babai, pangngaasim a, ta aramidem koma met ti maiparbeng. Sika met gayam dayta, Lucia. Sadino ti naggapuam? Adda la napanko ginatang, kabsat. Kumustaka metten? Nasayaat latta met. Ni Madel ngay? Adda idiay balayda. Busy iti gardenna. Ni Edwin? Adda idiay balay. Diak ammo no ania met ti planoda idiay para iti biagna. Kasla dina ammo ti ar-aramidenna. Dayta ti kanayon a pagpupudotan ni Madel, kabsat. Nagadu ti istoriana maipapan ken Edwin nga anakmo. No dadduma, kasla isu kano metten ti nanang ni Edwin nga anakmo. Ay, ammo man pay iti daydiay a tao. Ipagarupna siguro a ket maanusan ni Madel ti kasdiay nga ugalina. Dina panunoten a saan a ni Madel ti inana. Sayang ngarud. Ay, awan maaramidantayo no saanda nga agkaalaan. Madi met laeng no ipilpilittayo, ta amangan no dangranda ti tunggal maysa. Ad-addan nga agparikuttayo. Ammom, sika, Edwin, talaga nga awan manaknakemmo. Apay manen, nanang? Husto ti naibagak kenka. Pinagbalinmo met gayam a nanang ni Madel, isu a nauma kenka. Ay, nawaw. Nagpulong daydiay a balo kadakayo, nanang? Saan, ni tatangna ti nakasarita. Ania? Awan makaanus iti lalaki a babaonen wenno ina ti panagkitana iti partnerna. Adda, nanang. Dikay masayangan iti daydiay a balo. Ta saan laeng nga isu ti babai ditoy lubong. No adda, di nakaasawaka koma. Ngem awan met. Kanayondaka nga isina dagiti makarelasionmo. Balo man ken saan, no kasta a sadutka, ay, awan lat ammokon, Edwin. Ay, nawaw! No ammom nga adda pagkurkurangam, ipangagmo ti pammagbaga dagiti dadakkelmo. Laglagipem nga iti maysa a relasion, masapul nga adda plano ken nagagetkayo a dua. Ta no sadut ti maysa, amangan no dayta pay ti mangdadael iti relasion ken masakbayan ti pamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.